Zordi, mo pou koz lor lenerzi. Ena boukou dimoun poz kestion, se kwa lenerzi? Kouma lenerzi ete? Eski li vizib ou li pa vizib? Mo pou donn boukou bann lexanp. Se kan mo donn bann lexanp, se bann lexanp, me ou pa kapav tradir li direk. Me bann lexanp, se kwa lenerzi? E zordi, nou dir nou pou koz lor lenerzi de gerizon. Savedir, enn lenerzi de gerizon. Si mo dir ou zordi, mo pou avoy enn lenerzi pou kapav servi ou WhatsApp, pou kapav servi ou Zoom, servi, et cetera. Se enn lenerzi wifi. Ou pa trouv li. Li pas par enn difil optik, li rant depi kot ou, me ou pa trouv li, e kan li distribie, ou pa trouv li. Me lenerzi, eski nou kapav resanti ou nou pa resanti? Wi, si enn dimoun bien kontanple, li ena konfians, li fer lafwa, me pa sikolozi. Li pou kapav resanti lenerzi. Ena boukou dimoun resanti lenerzi sikolozi. Alor, li santi frision, li santi bann kelke soz dan li. Se li boukou de sikolozi. 99.9 sikolozi. Me lenerzi, se lenerzi. Kan ou resanti enn lenerzi wifi, me li pa sikolozi, ou kone li vivan, li vizib, li pa materyel. Li invizib, me li exis, li reel. Se sa ki nou apel lenerzi. Alor, lenerzi, se enn fason kot travers kelke soz dedan. Kouma mo reprann lexanp, ou wifi, ou travers kelke soz dan sa wifi la. Lenerzi de gerizon osi parey, ou fer traverse leonn pozitiv, seki al direk dan ou bann lorgann, dan ou servo, se sa ki nou apel lenerzi. Me kouma prodwir lenerzi? Parey kouma nou trouv enn aparey ki pe prodwir lenerzi wifi. Me kouma ou pou prodwir sa lenerzi la? Ou pou prodwir li par ou pozitivite. Si ou ena boukou de pozitivite dan ou, ou ena enn lespri kalm, ou pa ena laviolans, ou pa ankoler, ou pena iritasion, ou pena nervozite, ou ena toultan kalm, ou ena enn solision pou tou problem, a se moman la, kot ou ete, ou kapav kre lenerzi pou ou personelman. Savedir ou kre ou prop lenerzi pou res happy touletan. Aster pou kouma ou pou fer enn lenerzi pou send sa enn lezot. La, li enn staz bien avanse. Pa sa bann ti stil ki ou trouv bann la, la aprann, vini dir mo pe avoy lenerzi pou twa la, sa li plis sikolozi. Lenerzi, se ou kapav kaptir lenerzi dan lafors, kot li prodwir lenerzi mem, kouma mo ti explik ou, kan later pe tourn otour soley, pe tourn otour limem, li pe koumadir enn moter ki enn dinamo ki pe fer kouran, se sa lenerzi. La, ou pran lenerzi, ou amene, sa lenerzi la, li deza la dan lesistem, se sa ki aktiv lanatir, se sa ki fer tou bann plant pe pouse, se sa ki fer sa mouvman, motivasion klimatik, se kan later pe tourn lor limem e later pe tourn otour soley. E kan lalinn pe tourn otour later, se ou trouve bann mouvman. Kan ou get enn moter, mo explik ou, se sinp travay enn moter, enn rotor ki tourn andan, se enn stator otour, e lerla li kre bann magnet, difil, pran kouran, li ale, li al donn kouran. Sa nou pa, zordi, nou pa sa nou lansegnman, me sa mo anvi montre ou kouma enn kouran traverse, kouma enn lenerzi. Parey kouma kouran, li pa vizib, li invizib. Exakteman kouma pou prodwir enn kouran pou gagn lenerzi. Kouran, se enn lenerzi. Ou pou prodwir enn kouran, se par sa sistem la, sa tourn ant enn rotor, li ron, enn stator, li andeor, rotor, li tourn andeor, li tourn andan stator, e anmemtan, telman li tourne, friksionnman li tourne, li pa frot ar so kamarad, me sa presion ki li tourne la, lerla, ena bann difil ki pran sa kouran la, li ale, apartir sa, ou gagn lalimier, ou gagn kouran pou alim ou laparey, lerla li kre enn lenerzi ki apel kouran. Vedir, wifi osi parey, kouran osi parey, e osi ou kapav prodwir kouran, prodwir lenerzi. Si ou enn kelkin a laoter, a ot nivo, ou prodwir lenerzi. Aster li bon ki mo dir ou, kan sa bann lenerzi la pe prodwir, li ena bann stasion, ena bann rezo. Setadir ou, kan ou anvi servi ou portab, ou pe servi lor tel stasion, lor tel power plant. Savedir, ou pa pou kapav brans avek mezon mer, me ou pou brans avek enn stasion. Dizon, ou ena bann prodiksion lenerzi, ou trouve bann gran, gran lema dan tou landrwa, se ou, ou brans avek li, e anmemtan, ou gagn ou portab marse, ou gagn, sepa, kouran pe gagne. Anfin, an zeneral, mo pe montre ou, se brans avek stasion. Right. Savedir, mo explik ou kouma ou kapav kre lenerzi. Ou kre lenerzi avek ou kalm, kouma mo dir ou, trankilite. Ok? Eski ou kapav kre lenerzi negatif? Wi. Ki ete lenerzi negatif? Eski li enn fenomenn? Non, ou ki kre li, ou ki donn li nesans. Enn lenerzi negatif, si ou asize, ou koz de zouron, ou asize, ou kritik dimoun, ou asize, ou dir tou bann zafer ki pa bon mem, pena nanye konkre, ou pe gagn plezir lor dir kiksoz ki pa bizin. Ou fini sorti ek enn dimoun, ou bien manze, bwar, felisit li, apre ou pe kritik li deryer so ledo. Sa apel lenerzi negatif. Aster si ou rant dan sa parmi la, ou, kouma ou rant dan sa parmi la, savedir ou si ou pe donn koudme, ou gagn sa lenerzi la. Mem ou pa met ou mo, me ou fini pran sa lenerzi la. Parski bann la, se kouma enn moter la. Telman zot pe kritike, kritik politik, kritik lopozision, kritik lot, kritike, res kritike mem. Nanye pa konkre. Lerla, ou trouv enn ond negatif, enn vibe negatif. Ou absorbe par sa, ou pran sa, ou amenn ou lakaz. Dir, mo explik ou kouma kapav kre enn lenerzi negatif. Pa sa bann lezot fenomenn ki ou dir, le mal, du mal, mesanste, et cetera la, non. Se lenerzi negatif, li fabrike par noumem. E lenerzi pozitif, si nou kapav fabrik li. Nou fabrike par nou touzour kalm, ler ou rant dan lameditasion, ou santi ou enn peace of mind, ou santi ou fer bann prosedir ki bizin. Aster si ou ariv enn ot nivo, lerla ou kapav pran bann lenerzi ki trouv dan lafors kosmos. Sa fode nou ariv enn nivo ase bien for ki ou kapav pran sa lenerzi la depi dan lafors e lokaliz sa isi. Lerla, ou deside lor kisannla ou anvi lokaliz sa. Ou anvi lokaliz sa lor tel dimoun, tel dimoun, lokaliz. Sa li bon, ou fini konn lenerzi kouma marse, ki ou pa pou trouv li, ou kapav resanti li. Kouma ou kapav pa resanti li, me li fer dibien. Li fer boukou dibien, me ou trouve, kan nou koz lenerzi, nou pa koz sikolozi. Ou trouv enn bann dimoun, zot al enn plas, sikolozikman, zot santi laser poul, zot santi freye, zot dir, "Ou ena lenerzi." Mo'nn redir ou, si ou enn latet feb, ou emosionel, ou frazil, ou pou krwar dan sa bann zafer la. Me si ou for siantifikman, ou pa pou krwar, me ou resanti kan enn lenerzi pe vini, li pou fer enn aktivite. Right. Aster, lenerzi, nou ena 365 planet. Sak planet, ou ne sou enn planet. Ou kapav, plizier dimoun ne sou sa planet la, me li pa dan mem pozision. Li pa dan mem pozision. 10 dimoun li kapav ne azordi, le 8, me sa 10 dimoun la, pa neseserman zot mem rezo. Zot kapav ne sou sa planet la, me zot ena plizier faset de sa planet la. Alor, sa se ki tre inportan ki ou kone. Enn dimoun, si mwa, mo anvi avoy lenerzi pou ou, mo bizin pran ou dat de nesans exakteman, mo bizin pran ou ler de nesans exakteman, e mem si mo gagn ou nom, sa si parfwa li pa exak ou nom, e mo gagn lane ki ou ne. Par sa ki ou fini rant dan dosie dimoun la. Kouma ou rant dan dosie dimoun la, ou resi al direk dan so dosie, ou al kominik avek so lenerzi. Pa tou dimoun kapav fer sa. Non, fode ou enn nivo ot. Les mo dir ou, mwa mo fer li. Si ou dir mwa avoy enn lenerzi, ou nou donn nou prev, ena boukou dimoun ki'nn viv li, pa sikolozi, hein, ena boukou dimoun ki'nn viv li, ki'nn resevwar, ki'nn resi. Savedir, kouma nou, enn dimoun pou dir mwa avoy lenerzi, fode mo ena tou so kordone, tou so done, pou mo kapav rant dan so sit. Si mo pena nanye, li pou difisil pou pas sa lenerzi la. Lenerzi la, li pas parey kouma sa difil optik la. Kouma sa fil optik ki rant dan ou lakaz la. Li pas exakteman kouma enn lalimier ki traverse, li dan ou lakaz, se li exakteman ki lerla, li vini, li vinn kot ou direk. Mintnan, sannla la, li pou exakteman preske parey, se mem kot ou ete, se lenerzi la kapav fini vinn zwenn ou e amenn sa lafors, sa lenerzi e sa wish ki ou pe fer la, Ou pa kone ou. Ou pe nek fer enn wish, ou pe nek fer bann aktivite, lerla lenerzi pou vini e vinn zwenn ou e enn lenerzi de gerizon. Kouma ou geri enn dimoun avek lenerzi? A se moman la, se sa bann prosedir ki ou bizin fer, ou bizin ena enn ler de nesans exak e ou dat de nesans. E nou, nou pou fini kone, si zame ou'nn deklar apre, ena boukou dimoun deklar apre, ena boukou dimoun ki pa'nn donn dat exak, ler exak, be la li vinn enn ti latas difisil. Mwa ki mo fer, mo rant dan sit la. Tou dimoun ena enn sit. Kouma mo dir ou 365 planet, ou enn dan sa bann la, mo pou gagn li dapre ou zour ki ou ne, dapre ou ler ki ou ne, mo pou gagn li dapre lane ki ou ne, mo pou fini par gagn li, e lerla kan mo'nn gagn li exakteman, lerla mo pou kapav travers lenerzi. Li parey kouma enn lesanz. Mwa, mo kouma enn rezo, mo pou rant dan sa sistem la, e sistem la, li pou redonn ou laba. Mo kouma enn rezo, e ou pou pran sa direk avek mwa. Alor, sa sistem la, li pa enn zafer fasil, li fasil konpran, me ena boukou de prosedir a fer pou lenerzi, kouma pran lenerzi, kouma distribie lenerzi, e kouma ou resevwar lenerzi, kouma kan ou gagn lenerzi, kouma ou resanti ou, ou antouziasm, ou santi ou for, ou santi ou, mo redir ou pa sikolozi, me ou santi ou bien, peace of mind. Se sa ki nou apel lenerzi. Alor ki ou kone, mwa, mo donn lenerzi de gerizon. Kan mo donn lenerzi de gerizon, se koumsa ki mo avoy lenerzi par sa bann prinsip la, kan lenerzi la vinn kot ou e ou resevwar li. Mwa, mo bizin kanaliz li kot ou pe dir. Laba, kan ou pe panse, nou fini kone e nou kanaliz lenerzi la, ki nou pou dir ou poz ou lame tel plas, nou pou dir ou fer tel mudras, nou pou dir ou fer resit enn mantram. Savedir la, li bon ki mo, li inportan mo dir ou. Normalman, mo pa pou kapav donn tou dimoun enn sel mantram. Ale fer kouma dir mo dir ou, Yi Ying. Ou bizin dir, Om Yi Ying. Ou pena relizion, se siantifik. Rien de relizion ladan. Siantifik, si ou pe ekout mwa bien. Om Yi Ying Om. Alor, 1000 dimoun pe ekout mwa. Be, 1000 dimoun, savedir ena enn son zeneral. Me personel, ou pou gagn son pou ou dapre ou dat, kouma mo dir ou. Sa son la, ou tousel pou servi sa, enn lot servi li, pa pou kapav fer nanye ar li, ou tousel pou servi sa. Savedir sa son ki ou gagne la, afors de ou pratike, ou santi lenerzi vini. E sa son la, kouma mo dir ou, ou bizin enn ler exak, ou bizin, si ou pa'nn gagn li, si mo pou rod li, ou bizin ena ou zour exak e lane exak. Lerla ki ou gagn sa kod la, apartir sa kod la, a se moman la, letan ou asiz devan mwa, mo pou anvway lenerzi e ou resevwar lenerzi. Mem si ou pa kapav asiz devan mwa e ou dan ou lakaz, ninport kouma, enn fwa mwa mo'nn gagn done ki bizin, mo kapav anvway li. Me se pli fasil ki ou pe get mwa, mo pe get ou. Pou mo kapav montre ou ki bann mudras, ena plizier mudras ki poz kot ou leker, plizier mudras ki pas la, ena plizier mudras ki ou bizin fer koumsa, ena diferan mudras ki ou bizin fer pou lerla nou avoy bann lenerzi, savedir enn bouke denerzi ki nou pou avoye. Sa bouke denerzi la, sa ou pou resevwar li e ou pou gagn li. Ok. Savedir ou, pandan ki ou pe fer sa fas a fas, e ou pe pans ou bann problem ki ou ena. Problem fizik la. Aster problem mantal, li enn lot. Aster lezot problem, tousala se bann lenerzi. Si dime ou dir mwa, fer enn blessing dan mo lakaz. Sa osi, enn blessing dan ou lakaz, avoy lenerzi dan ou lakaz. Li pa inposib, li posib. Ou dir mwa anvoy enn lenerzi for dan plas kot ou ete. Li pa inposib. Tousala, se lenerzi. Kan avoy lenerzi, parey kouma ou dir, be avoy enn difil kouran dan mo lasam pou mo gagne. Avoy enn lalimier dan mo lakour. Exakteman parey. Alor, avoy bann lalimier, avoy bann lenerzi, avoy bann wifi. Mo pe donn nou bann lexanp pou konpran mwa bien la. Alor, se koumsa. Alor, seki mwa mo fer, se ou branse, lakonfians ki ou plase, lerla, samem ki nou dir rant lor Zoom, e pandan konfinnman ou pa pou kapav, me pa zis konfinnman, nou fer sa toultan, me selman konfinnman nou fer sa spesial pou nou bann dimoun ki bann dimoun ki branse avek mwa regilierman, zot pa pe kapav, alor se pou sa ki nou avoy sa lenerzi la. Selman lenerzi la, li pli spesial ki fer, li pran mwa pli boukou letan, pli boukou sakrifis ki mo bizin fer pou avoy sa lenerzi la, ou pena okenn sakrifis, ou nek ena pou asiz devan mwa, li pran pli boukou letan ki kan ou vinn kot mwa, mo pran kelke minit zis pou donn ou lenerzi, e ou gagn sa lenerzi la 1 minit, me mwa mo bizin prodwir li pandan boukou letan. Savedir, se sa lenerzi de gerizon, kouma li marse. Nou esey fer enn ti lenerzi de gerizon. Mo montre ou kouma enn lenerzi fabrike. Enn lenerzi. Fer mwa mo fer sa. Sa, se enn vibe, enn lenerzi. Mo montre ou enn laklos, kifer bann la sonn laklos, zot prepar enn lenerzi avan ki zot koumans zot bann mandom. Sa, li kalme lesoz, li kalme ou servo, li kalme partou pou ouver laport, les lenerzi rantre. Enn lot fason ki nou kapav prodwir lenerzi. Me selman, tou dimoun kapav aste enn, tou dimoun kapav dir li fabrik lenerzi. Me fode pandan ki ou ena enn lafors, ou ena enn vibe ki pou kapav tenir sa lenerzi la. Sa. Pandan ki mo pe fer sa, se afors mo fer li tourne, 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 se bann vibrasion. Si enn dimoun fer fizik, li pou konpran mwa. Sir sa, si enn dimoun fer fizik, li pou konpran mwa. Enn lafors fizik sa. Fizik, se pa lekor fizik. Fizik, se vedir, sa, sians fizik la, se zot kone ki apel enn lenerzi marse, kouma enn lenerzi traverse, kouma ou pas enn lenerzi e kouma resevwar lenerzi. Savedir, kouma mo dir ou, lenerzi par koz negatif e kan par koz pozitif osi, ou kre lenerzi. Ou santi, fer kouma dir ou strese, ou gagn dimoun pou ankouraz ou, donn ou boukou bann sipor, dir ou solision, enn lenerzi ki'nn kre, one by one, pou enn ti moman tanporer, me ou santi ou bien, ou santi ou sourir. Enn lenerzi, ou kapav riye, riye, ou kre enn lenerzi pozitiv. Alor, nou fini kone ki apel negativ, ki apel pozitiv. Tou dan bann plas kot ena labim, tou bann plas kot pa korek, kre negativ. Ou al dan enn plas pa korek, ou pran li, ou vinn kot ou. Alor la, sa lenerzi, e mwa, kan mo fer lenerzi, mo pran pratik avoy lenerzi kot ou, se exakteman, se mo rod ou rezo. Mo rod ou rezo, mo pou fer enn tinel, enn tiyo ki vinn depi kot ou, lerla lenerzi la vinn direk se ou. Pa bizin pas par kat semin. Se prosedir, alor lerla ou gagn ou kod dantre. Fer kouma dir mo anvi fer enn lenerzi pou tou dimoun. Enn lenerzi ki tou dimoun ki asiz devan mwa, li gagn li. Li pa pou parey kouma one by one, kouma tou. Ale, fer kouma dir mo donn enn son. Sa son la, se riyang. Riyang, enn son ouver, se sa. Nou dir, Om Riyang Om, Om Riyang Om, Om Riyang Om, Om Riyang Om, Om Riyang Om. Fer kouma dir aster mo dir ou, poz, met ou lame la. Om Riyang Om. Se lenerzi ki rant dan ou lame la, pandan ki mo pe fer sa, tou seki pe asiz devan mwa, li pe resevwar enn ti doz lenerzi. La, Riyang Om. Aster poz ou lame la, koumsa. Kan ou poz ou lame, Om Riyang Om, Om Riyang Om, Om Riyang Om. Mintnan, met ou de lame. Om Riyang Om, Om Riyang Om. Met tou de lame la koumsa. Om Riyang Om, Om Riyang Om. La, mo redir ou met lame la, e poz ou lame kot ou ena bann soufrans, bann douler. La, mo pe recharge ou lame. Kan mo recharge ou lame, mo met lenerzi for. Se kan dir mo lame mem. Om Riyang Om, Om Riyang Om, Om Riyang Om, Om. Aster ou anvi fer enn lora. Om Riyang Om, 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 Om. La, savedir kan ou pe get mwa, se mwa mo pe donn lenerzi, e ou, ou pe resevwar lenerzi la, e ou pe avoy li lor, koumsa. Se sa ki inportan, me sa son la, li pa enn son ou kont personel, li enn son zeneral. Kan enn zour nou anvi fer enn gerizon an distans, plizier dimoun, lerla nou kapav, li tanporer sa. Me si ou ena enn son personel, lerla li vinn personel. Vwala seki mo ti anvi dir ou, ou kone kouma lenerzi kree. Se enn vibe pozitiv, enn lenerzi kree. Se enn vibe pozitiv, pozitiv, bann son, samem ki nou servi bann son pou, kouma dir, kalme lesoz, trankiliz lesoz e stabiliz ou, met ou lor enn bon platform pozitiv, lerla ou santi aster ou kapav resevwar. Ou bizin resevwar. Ou pa'nn fer pou kree ou, ou'nn fer pou resevwar, parski ou enn lor sa planet la, ou la pou resevwar tou lenerzi ki lanatir prodwir, tou lenerzi ki kosmos prodwir, tou lenerzi ki later pe tourn otour soley, ou la pou resevwar. Ou la pou resevwar. Se nivo pou kree, pou avoye, sa, li pratikman inposib, li pa posib mem, ditou mem pa posib. Si enn zour ou dir ou anvi kree lenerzi, dir, be mo anvi vinn kouma enn moter ki fer kouran. Panse koumsa, li fasil pou enn moter fer kouran, li fasil. Me dir mo anvi vinn enn moter fer kouran pou mo donn tou dimoun lalimier. Ok? Savedir si ou fer mwa bien konfians, savedir ou kone kouma lenerzi travay. Zordi, mo mesaz, se ki lenerzi, kouma fabrik lenerzi e kouma lenerzi traverse, fer kouma dir kan ou link, deza ou fini link avek rezo direk, ou branse avek rezo. Bann dimoun ki branse avek mwa, savedir mo reprezant enn rezo pou li, e mwa mo pran lenerzi la, mo avoy la. E mwa mo kapav kanaliz tou lesistem. Vwala, se sa le mision antan ki enn yogi. Mo dir ou mersi e vwala, nou pou rezwenn. Tanzantan, mo pou donn ou bann ti detay kouma bann healing, e anmemtan, sa pou ed ou pandan konfinnman la, pou ed ou boukou. Ok, mersi.